A veces el pasado tiene olor. El mío huele a lluvia, a vino tinto derramado y a su piel. Nunca quise recordarlo, pero hay noches como esta en las que su voz vuelve a mi cabeza como un eco que no se apaga. Y me pregunto si ella también me odia, o si en el fondo todavía piensa en mí cuando el silencio la ahoga. Yo era un hombre acostumbrado al control. Todo en mi vida tenía un lugar, una lógica, un propósito. Las emociones no. Las emociones eran un lujo que no podía permitirme. Hasta que la conocí. Fue una tarde de invierno, gris como mi alma. Había regresado a mi hacienda después de 3 meses encerrado en reuniones, contratos y mentiras. La lluvia caía sin descanso sobre los campos y yo sentía dentro de mí la misma tormenta que golpeaba los cristales. Entonces la vi. Estaba en el establo, con las mangas arremangadas, el cabello suelto y el rostro manchado de barro. Era nueva. Una ayudante enviada por el viejo Ramírez para cuidar los caballos mientras mi mozo se recuperaba. Ni siquiera recuerdo si la saludé. Solo recuerdo que me detuve. No sé por qué. Había algo en ella que no encajaba en ese lugar. No era solo su belleza, aunque sí era hermosa, de esa forma que te desarma sin querer, sino la calma en sus movimientos, la forma en que hablaba con los animales, como si ellos pudieran entender cada palabra. «Buenas tardes, señor», dijo sin levantar la mirada. Su voz era suave, pero tenía una fuerza que me atravesó como un rayo. Y por primera vez en años, no supe qué responder. Me limité a observarla. El agua resbalaba por su cuello y algo dentro de mí, algo que creía muerto, se encendió. Una chispa, un fuego que me dio miedo. Porque supe en ese mismo instante que esa mujer sería mi ruina. No era el deseo lo que me asustaba, era lo que venía con él, la vulnerabilidad, la pérdida de control, la condena de sentir. Yo había jurado no volver a enamorarme después de perderlo todo. Y sin embargo, bastó una mirada suya para que todo mi juramento se derrumbara. Cuando al fin levantó la vista, me encontró con una expresión que ni yo mismo supe ocultar. Y sonrió. Dios, esa sonrisa fue el principio del fin. Nunca supe cómo contenerme después de eso. Cada día encontraba una excusa nueva para verla. Revisar los establos, preguntar por los caballos, dejar papeles en el granero, todo para verla otra vez, aunque fuera un segundo. No sé si era curiosidad o castigo, pero cada vez que ella estaba cerca, el mundo parecía detenerse. Y cuando me miraba, sentía que podía ver lo que nadie más veía, mi soledad, mis heridas, mis miedos. Un día, sin pensarlo, la besé. No sé qué demonio me llevó a hacerlo. Solo recuerdo su respiración entrecortada, el temblor de sus manos y el sabor a tierra y lluvia en sus labios. Fue un beso torpe, desesperado, lleno de todo lo que nunca debía pasar. Ella se apartó, confundida, y en sus ojos vi algo que no esperaba. No miedo, sino deseo. El mismo deseo que yo llevaba años escondiendo bajo mis muros. Desde entonces todo cambió. Ya no había vuelta atrás. Cada mirada era un fuego, cada silencio una condena. Y lo peor es que yo sabía que no debía amarla, porque ella no era libre, porque yo tampoco lo era, y porque a veces el amor más verdadero es el que nace de lo prohibido. No volví a besarla, al menos no en mucho tiempo. Pero desde ese día ya nada fue igual. Había algo entre nosotros que no podía nombrarse, pero que se sentía en el aire, en las miradas, en los silencios que dolían más que las palabras. Era como si el mundo hubiera cambiado de color desde que probé sus labios. Y aunque intentara seguir con mi vida, algo dentro de mí, algo que llevaba años dormido, había despertado. Ella se llamaba Lucía, un nombre sencillo, pero cada vez que lo pronunciaba en mi mente, algo en mi pecho ardía. Lucía, la que había traído luz a una casa donde solo quedaban sombras. Durante los días siguientes, evité pasar por los establos. Daba órdenes a través de Ramírez, fingía estar ocupado con negocios, revisaba papeles que no me importaban. Pero era inútil. Mi mente la buscaba incluso cuando mis ojos no podían verla. Y en las noches,
Dios, las noches eran una tortura. Cada sonido de la lluvia me recordaba su respiración, cada ráfaga de viento me traía su perfume a flores secas y tierra mojada. Me giraba en la cama apretando los dientes, tratando de borrar el recuerdo de su boca, y fracasaba, porque ese beso no solo había tocado mi piel, había marcado mi alma. Una tarde, mientras el sol caía sobre los campos y el cielo ardía en tonos de cobre, la vi de nuevo. Estaba de pie junto al río, con los pantalones arremangados y los pies descalzos, lavando un cubo de agua. El viento movía su cabello, y por un instante me pareció ver a una niña perdida en medio del mundo. Pero luego giró la cabeza y su mirada me encontró. No era una niña, era una mujer. Y yo, un hombre al borde del abismo. Caminé hacia ella sin pensarlo, como quien camina directo al fuego sabiendo que va a quemarse. Ella no se movió. Solo me miró con esa mezcla de miedo y ternura que me desarmaba por completo. «Señor», susurró, «no debería estar aquí». «Y sin embargo aquí estoy», respondí. El aire entre nosotros pesaba. Podía escuchar su respiración, el murmullo del río, el sonido de las hojas rozándose con el viento. Todo parecía más lento, más intenso, como si el universo contuviera el aliento. «Aquel día», comenzó ella con voz temblorosa, «no entiendo por qué lo hizo». La miré. No supe qué decirle. ¿Cómo explicarle que mi vida entera había perdido sentido hasta que la vi? ¿Cómo decirle que su existencia se había vuelto mi condena y mi refugio? «No lo sé», confesé al fin. «Solo sé que no me arrepiento». Ella bajó la mirada. Una gota de agua resbaló por su cuello y cayó en su clavícula. No pude evitar seguir su recorrido con los ojos. Era un movimiento tan pequeño y, sin embargo, me dolió contener el impulso de tocarla. «No debería», dijo ella con un hilo de voz. «Tienes razón», susurré. «Entonces váyase», pidió. Pero no lo hice. Ninguno de los dos lo hizo. Nos quedamos allí, frente a frente, mientras el sol se escondía detrás de las montañas. El reflejo dorado del agua pintaba su piel de luz, y por un momento creí que el mundo entero se había reducido a eso, a ella, a mí y al silencio que nos unía. «¿Sabes lo peor de todo, Lucía?», le dije al fin. «¿Qué?». «Que intento olvidarte, y cada vez que lo hago te encuentro en todo. En la lluvia, en el café, en el olor de la madera mojada, hasta en mis sueños». Ella levantó la vista y en sus ojos brillaba algo entre el deseo y la tristeza. «No diga eso», susurró. «No me haga esto más difícil». «Ya es demasiado tarde», respondí. Dio un paso hacia atrás, como si quisiera huir, pero el borde del río la detuvo. Y ahí, con el agua lamiendo sus tobillos y el cielo cayendo sobre nosotros, comprendí que ninguno de los dos podía escapar. «Lucía», murmuré su nombre, y solo eso bastó para que cerrara los ojos, como si mi voz la tocara. No la besé esa vez, solo la miré, y fue peor, porque había algo más devastador que tocar lo prohibido. Era desearlo en silencio. Durante semanas seguimos ese juego cruel. Ella evitaba mis miradas durante el día, pero en las noches yo sentía su presencia en cada rincón de la casa. Y cuando el destino quiso ser irónico, la tormenta regresó. Esa noche, la lluvia cayó con furia sobre la hacienda. Las ventanas vibraban, el viento rugía y yo no podía dormir. Bajé a la sala para servirme un whisky y fue ahí donde la encontré. Estaba empapada, temblando, con el cabello pegado a la cara. «El establo», dijo. Uno de los caballos se soltó con el ruido del trueno. Sin pensarlo, la tomé del brazo. Su piel estaba helada. «Estás tiritando», le dije. «Estoy bien», murmuró. «Solo necesito cambiarme». «No vas a irte así». Mi voz sonó más dura de lo que quería. «No tengo ropa seca», respondió apenas mirándome. El fuego de la chimenea iluminaba su rostro, y el vapor comenzaba a subir de su cuerpo mojado. Me quité el abrigo y se lo puse sobre los hombros. Ella tembló. No sé si de frío o por mí. Y en ese instante lo supe. No había salvación posible. Ni para ella, ni para mí. Porque lo que había empezado como una chispa, ahora ardía con fuerza suficiente para consumirnos a los dos. A veces, el silencio es más peligroso que las palabras. Esa noche lo aprendí.
El fuego chispeaba en la chimenea, iluminando su rostro con destellos anaranjados. Lucía seguía de pie, con mi abrigo sobre los hombros, mirando el fuego como si buscara respuestas en las llamas. Sus pestañas estaban húmedas, su respiración aún temblaba, y había algo en su postura, una mezcla de vulnerabilidad y fuerza que me desarmó por completo. «No debiste salir con la tormenta», dije al fin, tratando de sonar racional. «No podía dejar al caballo solo», respondió ella, sin girarse. «Aún así podrías haberte lastimado». Ella sonrió apenas, una sonrisa cansada, como quien sabe que la preocupación llega demasiado tarde. «¿Por qué te importa, señor?», preguntó en voz baja. No supe qué contestar. Quizás porque era la primera persona que me hacía sentir algo después de tanto tiempo. O tal vez porque, sin darme cuenta, ella había encontrado la grieta exacta en mis muros. Si esta historia ha tocado tu alma, aunque sea un poquito, suscríbete al canal, deja tu like, escribe tu comentario y compártela con esa persona que te hace sentir algo que no puedes explicar. Me acerqué despacio, con pasos que parecían medir el tiempo. Cada metro que nos separaba se volvió una eternidad. Cuando estuve lo bastante cerca pude olerla, esa mezcla de lluvia, tierra y jabón barato que de alguna manera era más embriagadora que cualquier perfume caro. «No me hables de señor», susurré. «Entonces, ¿cómo debería llamarte?», preguntó girando apenas el rostro. Sus ojos reflejaban el fuego. «Llámame Alejandro». Su nombre en mis labios sonó como una promesa rota. Y en ese momento supe que, dijera lo que dijera, nada volvería a ser igual. El sonido del viento se mezclaba con nuestros latidos. Ella dio un paso hacia atrás, pero yo di uno hacia adelante. El abrigo cayó de sus hombros. El fuego crepitó como si también contuviera la respiración. «No deberías mirarme así», dijo, su voz temblando. «¿Así como?» «Como si me quisieras». La verdad era más cruel de lo que cualquiera de los dos estaba dispuesto a admitir. No solo la quería, la necesitaba. «Lucía», dije su nombre, y solo eso bastó para quebrar lo poco que quedaba de distancia entre nosotros. Cuando nuestras miradas se encontraron, el tiempo se detuvo. No fue un beso robado ni un arrebato ciego. Fue algo inevitable, lento, denso, como si el universo nos hubiera estado empujando hacia ese instante desde siempre. Mi mano rozó su mejilla y ella cerró los ojos. Su piel era cálida, húmeda todavía por la lluvia. Podía sentir el temblor leve de su respiración. Mis dedos siguieron el contorno de su rostro, bajando por su cuello hasta detenerse en su clavícula. Cada movimiento era una pregunta y cada silencio una respuesta. No hubo palabras, solo un suspiro. Y entonces nuestros labios se encontraron. El beso fue distinto al primero. Ya no había sorpresa. Había fuego, un fuego que nos devoró sin permiso. La sentí responder, primero con timidez, luego con una fuerza que me desarmó. Su cuerpo se tensó contra el mío, y por un instante el mundo desapareció. El sonido de la tormenta afuera, el fuego, el viento, todo se volvió un rumor distante. Solo existía ella, solo existíamos nosotros. Cuando nos separamos, ambos respirábamos con dificultad. Su mirada era un océano, miedo, deseo, confusión, todo al mismo tiempo. «Esto no debió pasar», susurró ella retrocediendo un paso. «Tal vez no», dije, «pero pasó». Quise acercarme otra vez, pero ella levantó una mano. «No, por favor, no lo hagas más difícil». «¿Difícil para quién?», pregunté. «Para los dos». Sus ojos se llenaron de lágrimas, y en ese instante entendí algo que me dolió más que cualquier herida. Lucía me deseaba tanto como yo a ella, pero su miedo era más grande que nuestro deseo. «Tengo que irme», dijo recogiendo el abrigo. «Está lloviendo aún. Prefiero mojarme que quedarme aquí». La vi salir, su silueta recortada contra la puerta, la lluvia cayendo como una cortina entre nosotros. No la detuve, porque sabía que si daba un paso más, no habría regreso. Esa noche no dormí. Caminé por la casa como un alma en pena, escuchando el eco de su voz en cada rincón. Afuera, el viento golpeaba las ventanas. Adentro, el silencio me destrozaba. Por la mañana fui al establo. Ella no estaba. Solo encontré una bufanda colgada en el gancho, todavía húmeda, como si hubiera salido con prisa. La tomé entre mis manos y la llevé a mi rostro.
olía a ella, y juro que ese aroma me quemó por dentro más que cualquier fuego. Los días pasaron lentos. Lucía seguía trabajando en la hacienda, pero evitaba cruzar palabras conmigo. Me saludaba con distancia, sin levantar la mirada. Yo fingía indiferencia, pero por dentro, cada vez que la veía pasar, algo se rompía un poco más. Hasta que un día la encontré en el jardín recogiendo flores para la capilla. El sol caía sobre su rostro, y por primera vez en semanas la vi sonreír. Esa sonrisa tan simple me devolvió el alma. «Lucía», dije acercándome. Ella se tensó, pero no huyó. «No vine a hablar de lo que pasó», continué. «Solo quería verte sonreír otra vez». Guardó silencio, pero su respiración se volvió inestable. «No me hagas esto, Alejandro», susurró. «No me confundas más». La miré largo rato. Tenía las manos llenas de flores, y el viento jugaba con su cabello. Era tan hermosa, tan viva, tan imposible. «No te estoy confundiendo», le dije despacio. «Me estoy confesando». Su mirada se clavó en la mía, y en ese instante entendí que, aunque lo negáramos 1000 veces, el destino ya había hablado. Habíamos cruzado la línea, y no había forma de volver atrás. Dicen que las heridas más profundas no se ven, y lo confirmé en los días que siguieron. Desde aquella tarde en el jardín, Lucía y yo caminábamos sobre un hilo invisible, tenso, frágil, a punto de romperse. Cada mirada suya me hería. Cada palabra que no decía me pesaba en el alma. Era como si todo el aire entre nosotros estuviera hecho de fuego y culpa. Intenté alejarme. Me obligué a ocupar mis horas en trabajo, a distraer mi mente con reuniones y llamadas, a convertirme otra vez en el hombre frío que todos conocían. Pero no podía. Era inútil. Lucía estaba en todas partes. En el aroma del pan por las mañanas, en el sonido de los caballos al amanecer, en la luz dorada que entraba por las ventanas. Hasta el silencio tenía su nombre. Una noche el viejo Ramírez me avisó que Lucía había enfermado. Había pasado todo el día bajo el sol y la fiebre la tenía débil. No lo pensé 2 veces. Fui a su habitación. El cuarto era pequeño, apenas iluminado por una vela que parpadeaba en la mesita. Lucía dormía, o al menos lo intentaba. Su frente brillaba por el sudor y sus labios pálidos se movían como si hablara en sueños. Me acerqué despacio. El suelo crujía bajo mis botas y cada paso era una batalla entre la razón y el corazón. Me senté a su lado. La toalla húmeda sobre su frente ya estaba tibia, así que la cambié por otra. Su piel ardía. «Lucía», susurré sin esperar respuesta. Ella abrió los ojos apenas, confusa, perdida entre fiebre y desvelo. «¿Qué haces aquí?», murmuró. «Vine a asegurarme de que estés bien». «No deberías», su voz era débil, «no deberías cuidarme». Sonreí con amargura. «No puedo evitarlo». Se quedó mirándome, como si mi presencia la confundiera tanto como la consolaba. Su mano se movió temblorosa y por instinto la tomé entre las mías. Era pequeña, frágil, pero al contacto sentí una corriente recorrerme todo el cuerpo. Ella cerró los ojos y por un instante el mundo pareció detenerse otra vez. Ese simple gesto, su mano en la mía, era más íntimo que cualquier beso. Pasé la noche junto a ella. Cada vez que la fiebre subía, le cambiaba la toalla, le daba agua, la cubría con la manta. A veces deliraba y decía mi nombre. Y cuando lo hacía, mi corazón se encogía. No dormí, no podía. Me quedé ahí, observándola respirar, sintiendo que algo dentro de mí se deshacía lentamente. Al amanecer la fiebre bajó. El primer rayo de sol entró por la ventana y acarició su rostro. Era hermosa, pero no de la manera en que uno admira a una mujer. Era una belleza que dolía, una belleza que te hacía querer salvarla, aunque al hacerlo te perdieras tú mismo. Cuando despertó, ya estaba mejor. Intentó incorporarse, pero la detuve. «No te muevas», dije. «No quiero que me veas así». «¿Así cómo?», pregunté. Débil, solté una risa suave. «Lucía, la fuerza no siempre se grita, a veces solo se respira, y tú la tienes en cada mirada». Se quedó callada. Por un momento pensé que iba a decir algo, pero solo me miró. Una lágrima cayó por su mejilla, lenta, como si llevara años contenida.
La limpié con los dedos y su piel tembló al contacto. «No llores», susurré. «No puedo evitarlo», respondió con la voz quebrada. «No sé qué me está pasando». Y entonces, sin pensarlo, la abracé. Sentí su cabeza apoyarse en mi pecho, su respiración acelerada, el latido frenético de su corazón contra el mío. Era un abrazo torpe, desesperado pero real. Por primera vez en mucho tiempo, no pensé en el mañana, ni en lo que dirían, ni en lo que debía hacer. Solo la sentí. «Te necesito», dijo de pronto tan bajo que casi no la escuché. Mi alma se detuvo. «No digas eso», murmuré. «Si lo dices, no habrá regreso». «Entonces no quiero regresar», susurró. Fue como una rendición silenciosa. Nos miramos y sin palabras supimos que la línea ya estaba rota. Esa mañana el sol nos encontró abrazados. Ella dormía en mis brazos, respirando tranquila, como si por fin hubiera encontrado un refugio. Y yo, en cambio, supe que ese refugio me costaría el alma. Durante los días siguientes, nada volvió a ser igual. No hubo promesas, ni planes, ni palabras que intentaran justificar lo que éramos. Solo momentos robados, una mirada en el corredor, una mano rozando la otra al pasar, un suspiro compartido en el silencio. Pero también llegó la culpa. Por las noches, me sentaba en mi escritorio con una copa de vino frente a mí, preguntándome en qué momento había dejado de ser dueño de mí mismo. Ella era mi salvación y mi castigo, mi calma y mi tormenta, mi herida abierta. Un día la vi en el pueblo. Estaba comprando telas con otra empleada. Llevaba el cabello suelto, una blusa blanca y esa sonrisa tímida que tanto me dolía. Un hombre joven se le acercó. Rieron juntos y algo dentro de mí se rompió. Esa noche, cuando volvió a la hacienda, la esperé. No tenía derecho a reclamarle nada, pero lo hice igual. ¿Quién era ese hombre?, pregunté con una rabia que ni yo entendía. «Un amigo del mercado», respondió confundida. «¿Un amigo? ¿Así lo llamas?» Lucía me miró con firmeza. «¿Qué esperas de mí, Alejandro? ¿Que viva escondida, que no hable con nadie, que me convierta en tu sombra?» «Solo quiero protegerte», dije. «No», replicó, «quieres poseerme». Sus palabras fueron una bofetada. Y sin embargo, tenían razón. La vi alejarse, con la cabeza erguida, con la fuerza de quien ama pero no se deja encadenar. Y fue ahí, en ese instante, cuando entendí que lo nuestro no era amor tranquilo. Era amor que sangra, amor que arde, amor que al tocarlo te deja cicatrices. El fuego no solo quema, también deja cenizas que se te meten en el alma, aunque intentes limpiarlas 1000 veces. Después de aquella discusión, Lucía y yo dejamos de hablarnos durante semanas. El silencio en la hacienda era tan pesado que hasta los caballos parecían sentirlo. Yo fingía seguir con mi vida, reuniones, cuentas, almuerzos vacíos con socios que hablaban de dinero mientras yo pensaba en su voz. Pero la verdad era otra. La verdad era que no podía respirar sin ella. Por las noches, cuando todos dormían, salía a caminar por los pasillos. Pasaba frente a su puerta, escuchando el sonido de su respiración al otro lado. Y me odiaba por eso, por desear lo que no debía, por amar a quien no podía tener. Había algo enfermizo en ese amor, algo que me hacía perder el control, como si cada mirada suya fuera una droga. Intentaba convencerme de que podía vivir sin verla, pero bastaba oír su risa desde el jardín para que todo mi mundo se desmoronara. Una tarde, la encontré en el establo cepillando a uno de los caballos. Su cabello caía suelto sobre los hombros y el sol de la tarde la envolvía con un brillo casi dorado. Parecía una visión, una herida hermosa. No pude evitar acercarme. Ella me vio por el espejo del agua del bebedero, pero no se giró. «¿Vienes a interrogarme otra vez, señor?», dijo con un tono que no supe si era ironía o tristeza. «No», respondí, aunque ni yo mismo sabía qué hacía ahí. «Entonces, ¿a qué vienes?», preguntó sin dejar de cepillar al caballo. Guardé silencio. La observé largo rato. Sus manos firmes pero suaves. Su respiración acompasada. Su cuello marcado por un leve rubor. «A pedirte perdón», dije al fin. Ella detuvo el movimiento pero no se volvió. «No me ofendiste, Alejandro», murmuró. «Te ofendiste a ti mismo». Esa frase me atravesó.
porque era cierta. Desde que la conocí, había luchado contra mí mismo, contra lo que sentía, contra lo que debía sentir, contra lo que el mundo esperaba de mí. No sabes lo que es vivir con este vacío, le dije acercándome un paso. Despertar cada día y sentir que nada tiene sentido si no escucho tu voz. Lucía giró lentamente. Sus ojos estaban llenos de lágrimas contenidas. No digas eso, por favor. ¿Por qué no? Es la verdad. Porque si sigues diciéndolo, no voy a poder resistir. El aire se volvió pesado. Nos miramos como dos enemigos que saben que, si dan un paso más, se destruirán. Y sin embargo, lo dimos. Me acerqué hasta quedar frente a ella. Podía sentir su respiración contra mi pecho. Su corazón latía desbocado. Mis manos temblaron al rozar su rostro. «No quiero perderte», susurré. «Entonces no me obligues a quedarme», respondió. Y esa contradicción, esa mezcla de rendición y orgullo, fue lo que terminó por romperme. La besé, no con ternura, sino con desesperación, como quien busca en la piel del otro un pedazo de redención. Ella respondió. Sus dedos se aferraron a mi camisa, sus labios ardían, su cuerpo temblaba. El establo olía a heno, a tierra y a deseo reprimido. Todo lo que habíamos contenido durante meses estalló en ese instante. No hubo palabras, solo respiraciones entrecortadas, suspiros ahogados, miradas que decían todo. Era el tipo de beso que no se olvida, el que deja marcas invisibles, el que te recuerda por qué el amor puede ser también un castigo. Cuando por fin nos separamos, ella tenía los ojos cerrados y la piel erizada. «No podemos seguir así», murmuró casi sin voz. «Lo sé», dije. «Esto nos va a destruir». «Tal vez», respondí, «pero prefiero arder contigo que vivir sin sentir nada». Sus lágrimas comenzaron a caer. «Alejandro, no me digas eso, por favor». «¿Por qué?» «Porque no soy libre». Esa frase cayó como un golpe. «¿Qué dijiste?», pregunté, helándome. «No soy libre», repitió bajando la mirada. «Prometí casarme con alguien antes de venir aquí». El mundo se detuvo. El sonido del viento, los caballos, todo desapareció. Solo quedó su voz, temblando entre nosotros como un eco que dolía. «Fue un compromiso de mi familia», continuó. «Un hombre del pueblo. Mi padre le debe dinero». «¿Y tú?», pregunté con el corazón en la garganta. «¿Tú lo amas?». Ella negó lentamente. «No, pero es lo correcto». «Lo correcto». Esa palabra me taladró la mente, porque lo correcto nunca había hecho feliz a nadie. «¿Y yo qué soy entonces?», pregunté con rabia contenida. «¿Un error más? ¿Un respiro antes de tu destino?». «No digas eso», dijo ella llorando. «Eres lo más real que me ha pasado en la vida, pero también lo más imposible». La dejé ir, no la detuve. No dije nada, solo la vi alejarse con el corazón hecho pedazos. Esa noche bebí más de lo que debía. El whisky no calmaba el dolor, pero lo adormecía. El fuego de la chimenea ardía frente a mí, y por un instante pensé que entendía lo que sentía, ambos consumiéndose por dentro sin poder apagarse. Al día siguiente, la hacienda amaneció distinta. El aire pesaba. Ramírez me dijo que Lucía había pedido permiso para ir al pueblo, que no sabía cuándo regresaría. No pregunté nada más. Me encerré en mi despacho y pasé horas mirando por la ventana. El campo estaba cubierto de niebla, como si el mundo entero quisiera esconderse de la verdad. Y comprendí, por fin, que hay fuegos que no se apagan. Solo cambian de forma. Se esconden, se vuelven ceniza, pero siguen ardiendo, en silencio. Lucía se había ido, y con ella se fue también la parte de mí que aún creía en la salvación. No supe cuánto la amaba hasta que se fue. El silencio que dejó Lucía no era un vacío, era una herida abierta que sangraba todos los días. Las semanas pasaron lentas, pesadas, crueles. Cada amanecer tenía el mismo sabor amargo, la ausencia. A veces creía escuchar su voz en los pasillos, el eco de sus pasos detrás de la puerta, el roce de su risa en el viento. Pero al girar no había nadie, solo el aire, burlándose de mí. Ramírez me decía que debía dejarla ir. «Hay cosas, patrón, que no se pueden retener con las manos. Si aprietas demasiado, se rompen». Tenía razón.
Pero ¿cómo soltar algo que ya estaba dentro de mí? Intenté seguir con mi vida. Asistí a reuniones, recibí visitas, me reuní con socios. Sonreía, hablaba, firmaba papeles, pero todo me parecía ajeno, vacío, como si lo hiciera otro hombre. Por las noches regresaba a la casa y me quedaba frente a la ventana, viendo la lluvia caer sobre los campos. Ahí fue donde la conocí. Ahí fue donde todo empezó. Y cada gota que golpeaba el vidrio era un recuerdo de ella. Empecé a escribirle cartas que nunca envié. Cartas llenas de todo lo que no supe decirle a la cara. Lucía, desde que te fuiste, la casa no respira. Los días se alargan, las noches se hunden. Me haces falta en los lugares más pequeños, en los silencios, en los segundos antes de dormir. Guardaba esas cartas en el cajón de mi escritorio, como si fueran amuletos contra la soledad. Pero nada servía, nada calmaba el fuego que seguía ardiendo dentro. Un día recibí una carta del pueblo. Reconocí su caligrafía antes de abrir el sobre. Mis manos temblaron. Alejandro, no sé si hice bien al irme, pero tenía que hacerlo. No podía seguir amándote en un lugar donde todo lo que sentía era pecado. Estoy bien. No te preocupes por mí. Prometí casarme y lo cumpliré. Pero no hay día que no piense en ti. A veces creo que el alma tiene memoria y la mía no sabe olvidarte. Leí esa carta cientos de veces. Cada palabra me quemaba. Cada línea era una daga que abría más la herida. Esa noche me emborraché hasta perder el sentido. Desperté en el suelo con la botella rota y el fuego apagado. No recuerdo si lloré, pero sentí que algo dentro de mí se había quebrado para siempre. Los días siguientes fueron una sombra. Dejé de comer, de hablar, de ser. Hasta que una tarde, Ramírez entró al despacho sin tocar la puerta. «Patrón, ¿tiene que ver esto?» Me llevó al portón de la hacienda. Había un carruaje detenido. El corazón se me detuvo cuando vi quién bajaba. Lucía, envuelta en un vestido oscuro, con los ojos cansados y la piel más pálida que nunca. La lluvia caía, como si el cielo repitiera nuestra historia desde el principio. Me quedé inmóvil. Ella dio un paso hacia mí temblando. «Necesitaba verte», dijo con un hilo de voz. «Pensé que no volverías», logré decir. Yo también lo pensé. Su voz tenía un temblor que no había escuchado antes. No era miedo, era tristeza, de esa que se clava hondo, la que te deja vacía por dentro. Entramos a la casa. Ramírez se retiró, como quien sabe que está presenciando algo sagrado o maldito. Lucía se quedó de pie frente al fuego, igual que la primera vez. Parecía más frágil, más callada, como si hubiera dejado parte de sí misma en el camino. «Me casé», dijo sin mirarme. «El aire se me cortó. No vine a pedirte nada», continuó. «Solo quería despedirme, de verdad esta vez. No supe qué decir. Cada palabra que intentaba salir se ahogaba en la garganta. La miré, tratando de memorizar cada detalle. La forma en que el fuego reflejaba en sus ojos, el temblor leve en sus labios, la sombra en su mirada. «¿Por qué volviste?», pregunté al fin. «Porque no pude vivir sin decirte algo». Se giró y sus ojos se encontraron con los míos. Había tanto amor, tanta culpa, tanta verdad en esa mirada que sentí que el tiempo se rompía. «¿Qué viniste a decirme?», pregunté. Lucía respiró hondo, como si se preparara para una sentencia. «Que te sigo amando», susurró. El mundo se detuvo. Nadie habló. Solo el fuego, testigo de todo, chispeó con fuerza, como si entendiera que esas palabras no debían ser pronunciadas. «Lucía», dije acercándome despacio, «no puedes decir eso». «No puedo callarlo», respondió. «No puedo vivir fingiendo que no existes». Nos miramos, y la distancia que nos había separado durante meses desapareció en un segundo. El deseo, la culpa, la memoria, todo volvió con más fuerza. Cuando la abracé, no fue pasión lo que sentí, fue dolor. El dolor de saber que el amor también puede ser una condena. «Ya no hay vuelta atrás, Alejandro», susurró con la voz quebrada. «Lo nuestro no puede tener un final feliz». «Tal vez no», respondí, pero merecía una última verdad. Nos quedamos así, abrazados frente al fuego, mientras afuera la lluvia caía sin descanso. Y comprendí que el destino tiene una forma cruel de amar. Te da lo que más deseas solo para arrebatártelo después. Lucía se fue al amanecer. No dejó cartas.
No dijo adiós. Solo el eco de su perfume quedó en la habitación. Y desde entonces, cada amanecer me recuerda lo mismo. Que hay amores que no se olvidan, porque no terminan. Solo duermen esperando volver a doler. Desde que Lucía se fue aquella madrugada, la casa se volvió un cementerio de recuerdos. Nada sonaba igual. Nada olía igual. El viento parecía arrastrar su nombre en cada esquina, como si hasta el aire se negara a olvidarla. Y cuando dormía, soñaba con ella, con su voz, con sus manos, con esa manera de mirarme como si pudiera ver más allá de mi piel. En veces me despertaba empapado en sudor, creyendo que su sombra seguía sentada al borde de la cama. Pero era solo el eco de lo que fuimos. Intenté escribir para no enloquecer. Llené cuadernos con su nombre, con frases que nunca le dije, con verdades que nunca quise admitir. Lucía, prometí olvidarte, pero no sé cómo se hace eso sin dejar de respirar. A veces rompía las hojas y las lanzaba al fuego, viendo cómo las llamas devoraban lo poco que quedaba de mí. Pasaron los meses, lentos como heridas que no cicatrizan. El pueblo seguía su vida, ajeno a la mía. Escuchaba rumores de su matrimonio, que su esposo era un comerciante, que la trataba con distancia, que ella casi no salía de casa. Y cada palabra me dolía más que un disparo. Una tarde, Ramírez regresó del pueblo con el rostro serio. «Patrón», dijo, sin saber cómo empezar, «hay algo que necesitas saber». «¿Qué pasa?» «Lucía está enferma, muy enferma». El corazón se me detuvo. Dicen que lleva semanas sin salir de su casa, que el marido mandó por un médico de la capital, pero no mejora. Sentí un nudo en la garganta. No lo pensé. Tomé mi abrigo, monté el caballo y cabalgué sin detenerme hasta el pueblo. La lluvia caía con furia, igual que la noche en que la conocí. Era como si el destino me estuviera devolviendo al punto de partida, pero con la piel hecha pedazos. Cuando llegué, la puerta de su casa estaba entreabierta. La mujer que la cuidaba me reconoció. «No debería estar aquí, señor», susurró. «Su esposo podría regresar en cualquier momento». «No me importa», dije con una voz que ni yo reconocí. «Solo quiero verla». Entré sin esperar permiso. El cuarto era pequeño, oscuro. Lucía estaba en la cama, envuelta en mantas, más delgada, más pálida, pero aún tan hermosa que dolía mirarla. Sus labios temblaban al respirar. Al oír mis pasos, abrió los ojos. «Sabía que vendrías», susurró. Me acerqué, tomé su mano. Estaba fría, como si la vida se escapara poco a poco. «Lucía, ¿qué te hicieron?» «Nada que no haya permitido el destino», dijo, sonriendo con esa dulzura que me rompía el alma. «Estoy pagando por amar lo que no debía». Las lágrimas me quemaron los ojos. «No digas eso, no digas que amar fue un pecado». «No lo fue», susurró, «pero sí fue nuestra condena». Me senté junto a ella. El silencio era tan profundo que podía escuchar el reloj del pasillo marcando los segundos como golpes de martillo. Le acaricié el cabello recordando cada momento, el establo, la lluvia, sus risas, su voz. «No me mires así», dijo con un hilo de voz. «No quiero que me recuerdes enferma. Te recordaré viva, Lucía, siempre viva». Ella sonrió débilmente. «Entonces prométeme algo, lo que quieras. Prométeme que vas a seguir, que vas a vivir, que no vas a dejar que este amor se convierta en tu cárcel». No pude responder, porque sabía que no podía cumplir esa promesa. La miré a los ojos, buscando un fragmento de esperanza, algo que me anclara a la vida. Pero lo que vi fue resignación. Lucía ya se estaba despidiendo. Si pudiera volver atrás, susurré, haría todo igual. Cada beso, cada error, cada noche de culpa. Ella cerró los ojos. Una lágrima se deslizó por su mejilla. «Yo también», dijo, «porque solo contigo aprendí lo que era sentir de verdad». Su respiración se hizo más lenta, más débil. La abracé, y en ese abrazo entendí que hay cosas que el amor no puede salvar. Pasaron minutos, o tal vez horas. No lo sé, solo recuerdo el momento exacto en que su cuerpo se quedó quieto y la casa entera pareció quedarse sin aire. El mundo se apagó. No grité, no lloré. Solo la sostuve entre mis brazos, escuchando el silencio más cruel que existe.
el de quien ya no respira. El amanecer llegó con una calma absurda. La gente del pueblo murmuraba afuera, rezando en voz baja. El marido, pálido, me pidió que me marchara antes de que alguien me viera. No discutí. La besé en la frente por última vez y salí de esa casa con el alma hecha polvo. Esa fue la promesa rota. No la suya, la mía, porque le prometí vivir y desde ese día no volví a hacerlo. Regresé a la hacienda en silencio. Ramírez no dijo una palabra, solo me dejó una vela encendida en el escritorio. Me senté frente al fuego, con su pañuelo entre las manos. Aún tenía su olor, aún tenía su esencia. Y entendí que hay amores que no terminan con la muerte, solo cambian de forma. Lucía ya no estaba, pero seguía dentro de mí, respirando en mis sombras, viviendo en mis recuerdos, quemando en mi pecho como una llama que no se apaga. Desde entonces no he vuelto a mirar el amanecer igual, porque cada mañana me recuerda que sobreviví a ella. Y eso también es una forma de morir. Desde el día en que Lucía murió, la hacienda dejó de tener tiempo. Las horas ya no pasaban, se arrastraban como sombras que no sabían a dónde ir. La gente decía que me estaba volviendo loco. Tal vez tenían razón, porque cada vez que el viento soplaba entre los árboles, yo juraba escuchar su voz. A veces me llamaba por mi nombre, tan suave, tan claro, que me hacía girar con el corazón desbocado, solo para encontrar el vacío. Sus cosas seguían donde las había dejado. La bufanda junto al armario, un libro de flores prensadas, una taza con una grieta diminuta. No tuve valor para mover nada. Era como si el alma de Lucía aún caminara entre esas paredes, respirando despacio, invisible, pero viva. Por las noches, encendía una vela frente al ventanal. El fuego titilaba como su risa, como su mirada antes de decir algo que no se atrevía a decir del todo. Y a veces, cuando el silencio era tan profundo que dolía, me sorprendía hablándole en voz alta. «No te fuiste, ¿verdad?», susurraba. «No puedes haberte ido». El eco respondía con un suspiro del viento, un roce de cortina, un leve olor a tierra mojada. Era como si ella contestara sin palabras. Pasaron meses así. Yo ya no distinguía los sueños de la realidad. En las madrugadas la sentía sentarse a mi lado. No la veía, pero sabía que estaba ahí. La piel se me erizaba, el aire cambiaba de temperatura y una calma triste me envolvía, como si su presencia me pidiera no tener miedo. Una noche, mientras el reloj marcaba la medianoche, escuché el piano del salón. Era imposible. Nadie lo tocaba desde su partida. Bajé con el corazón golpeando el pecho, los pies descalzos sobre el piso frío. Y ahí estaba, la melodía que ella solía tocar, su canción. «Te espero en la lluvia». Me quedé en la puerta sin atreverme a entrar. El sonido era suave, imperfecto, como si viniera de lejos o de otra vida. Cuando me acerqué, el piano estaba vacío. Solo las teclas se movían solas, una tras otra, hasta que la última nota se desvaneció. No tuve miedo. Solo sentí una paz que no conocía desde hacía mucho tiempo. Me senté en el banquillo, puse las manos sobre el teclado y susurré. «Lucía, si estás aquí, quédate un poco más». El aire olía a flores secas. Y juro que sentí una mano tibia rozar la mía. Solo un segundo, solo un suspiro, pero bastó para que las lágrimas volvieran a caer. Al amanecer, encontré sobre el piano una flor marchita, la misma que ella solía poner en mi escritorio cuando quería hacerme sonreír. No había duda, era ella o lo que quedaba de ella. Desde entonces, cada día amanecía con señales pequeñas. Una vela encendida sin motivo, una puerta que se abría sola, el aroma a su perfume cuando la noche se hacía más densa. Algunos decían que eran imaginaciones mías, pero no, era Lucía, recordándome que el amor no termina con la muerte. Y sin embargo, vivir así era un castigo dulce, porque cada aparición suya me devolvía la vida, solo para quitármela después. Yo la amaba tanto que ya no sabía si deseaba verla o descansar de ella. Un día, cansado de luchar con los fantasmas, salí a cabalgar. El cielo estaba cubierto de nubes, igual que la tarde en que la vi por primera vez. Sin saber por qué, tomé el camino hacia el río.
el mismo lugar donde todo comenzó. El viento soplaba fuerte. Las hojas caían, girando como recuerdos que el tiempo no lograba enterrar. Me acerqué a la orilla. El agua estaba tranquila, reflejando un cielo gris. Y entonces la escuché. Alejandro. No era un eco, era su voz. Tan real, tan cerca que el corazón me dolió de golpe. Lucía, susurré girando. Y la vi, de pie al otro lado del río, con el mismo vestido blanco, el cabello suelto, los pies descalzos. No parecía un fantasma, parecía ella, tan viva como en mis recuerdos. El viento movía su cabello y en sus labios se dibujó una sonrisa triste. No me busques más, dijo, no estoy donde crees. Entonces dime dónde estás, rogué. Dentro de ti. Su voz era un murmullo, un soplo de aire. No vivas en mi ausencia, vive en mi recuerdo. Una lágrima cayó por su mejilla. O tal vez fue la lluvia. Y poco a poco, su figura comenzó a desvanecerse, como si el viento la llevara consigo. «Lucía, espera», grité corriendo hacia la orilla. Pero solo encontré el reflejo del agua, temblando, como si su rostro siguiera allí, en la corriente. Caí de rodillas. El agua fría me mojó las manos. Y por primera vez desde su muerte recé. No a Dios, a ella, a su memoria, a la promesa que aún ardía en mis entrañas. El cielo se abrió de pronto dejando pasar un rayo de sol. Y en ese instante supe que no estaba solo, porque aunque su cuerpo ya no estuviera, su amor seguía aquí. En el aire, en el río, en cada rincón de mi alma. Me levanté lentamente con una calma que nunca había sentido. Por fin entendí que algunos amores no mueren. Solo cambian de forma para enseñarte a vivir con el vacío. Y mientras el sol se reflejaba en el agua, escuché su voz una última vez. Cuando me recuerdes, no llores. Sonríe. Porque incluso en la muerte, te sigo amando. Desde ese día, cada amanecer tiene su nombre. Y cada noche, antes de dormir, repito en silencio lo mismo. Lucía, aún estás aquí. Los meses que siguieron fueron un espejismo. No sabría decir si los viví o solo los soñé. Despertaba cada día con la misma sensación, una mezcla de vacío y ternura, como si el mundo aún me debiera algo. La hacienda había recuperado su ritmo. Los trabajadores volvían a sus labores, los caballos corrían libres, el campo florecía después de tantas lluvias. Todo parecía volver a la vida. Todo, excepto yo, vivía en una especie de limbo, entre lo que fui y lo que ya no podía ser, entre la vida y el recuerdo. Lucía seguía ahí, en cada rincón. A veces la sentía en la brisa que entraba por la ventana, otras en el olor del café recién hecho o en la luz del atardecer que pintaba las paredes del color exacto de sus ojos. Era como si el universo se empeñara en recordármela, no con tristeza, sino con una melancolía suave, casi amorosa. No era el dolor lo que me ataba a ella. Era la certeza de que seguir amándola no era un castigo, era mi manera de honrarla. Una tarde, mientras revisaba papeles viejos en el despacho, encontré algo que no esperaba. Un sobre amarillento, escondido entre los libros de contabilidad. Tenía mi nombre escrito con su letra. Lucía. El corazón me dio un vuelco. Sus manos, su voz, todo volvió de golpe. Me senté con el sobre temblando entre los dedos y lo abrí despacio como quien abre una herida. Alejandro, si estás leyendo esto significa que ya no estoy contigo. No llores, no me guardes en la tristeza, porque no me fui. Estoy en el viento que mueve tus cortinas, en la lluvia que golpea los cristales, en el fuego que calienta tus noches. No quiero que vivas con culpa. Nuestro amor no fue un error, aunque el mundo lo haya llamado así. Fuiste mi verdad, la única que no se marchita. Prométeme que cuando mires el amanecer, no pensarás en la muerte, sino en el renacer. Porque lo nuestro no terminó, Alejandro. Solo cambió de forma. Y cuando sientas el silencio tan fuerte que duela, susúrrame, te escucharé. Con amor eterno, no pude contener el llanto. Las lágrimas caían sobre el papel, borrando algunas letras, como si mi alma intentara mezclarse con la suya una vez más. Era ella, su voz, su calma, su forma de sanar incluso cuando ya no estaba. Guardé la carta contra mi pecho y por primera vez en mucho tiempo
Respiré sin miedo. Comprendí que el amor no desaparece cuando el cuerpo muere. Permanece suspendido en el aire, en lo que tocamos, en lo que recordamos, en lo que no dijimos. Esa noche salí a caminar. El cielo estaba despejado y las estrellas parecían más cercanas que nunca. El viento soplaba suave y una sensación extraña, casi luminosa, me envolvía. No era tristeza, era paz. Por primera vez hablé en voz alta sin vergüenza. Lucía, te amé con todo lo que soy, y aunque ya no estés, sigues siendo mi destino. El viento respondió con un murmullo que me erizó la piel. Un te amo susurrado entre hojas y estrellas. Y juro que la escuché reír. Esa risa breve y dulce que siempre sonaba a promesa. Cerré los ojos y dejé que la noche me abrazara. La sentí. No como un fantasma, sino como un pulso. Una energía que seguía latiendo en mi interior, recordándome que la muerte no separa lo que el amor ha unido de verdad. Al día siguiente, ordené abrir las ventanas de toda la casa. Dejé entrar el aire, la luz, la vida. Coloqué su flor favorita en el piano, una margarita blanca, y escribí algo en mi cuaderno, con la mano temblorosa pero el corazón firme. Lucía, no te voy a olvidar, pero aprenderé a vivir contigo en silencio. Porque en el fondo, nunca te fuiste. Desde entonces, cada mañana comienzo igual. Abro las cortinas, dejo entrar el sol y preparo 2 tazas de café. Una para mí y otra para ella. No sé si es locura o fe, pero cuando el vapor se eleva, puedo jurar que la veo sonreír. A veces me habla, no con palabras, sino con presencia. Y me dice lo que necesitaba escuchar desde hace tiempo. Ya no duele, Alejandro. El amor nunca duele cuando se ha entendido. Y entonces sonrío, mirando el horizonte, con los ojos llenos de lágrimas y el alma ligera. Porque comprendí al fin que el verdadero amor no exige quedarse, solo pide ser recordado con ternura. Han pasado muchos años desde que Lucía se fue. Y sin embargo, hay mañanas en las que despierto con la sensación de que acaba de salir por la puerta, como si el tiempo no hubiera pasado. Mi cabello se ha llenado de plata, mis manos tiemblan más que antes, y la hacienda sigue igual. Los árboles que plantamos juntos aún florecen cada primavera, y los rosales frente al ventanal crecen libres, como si supieran que ella los amó más que a nada. A veces pienso que no envejecí del todo, que una parte de mí quedó atrapada en aquella noche de lluvia, en el instante en que nuestros destinos se cruzaron. Porque el cuerpo se marchita, sí, pero las emociones no. Ellas se quedan eternas, resistiendo incluso al olvido. Hoy desperté antes del alba. El cielo tenía ese color azul profundo que anuncia un nuevo día, y por primera vez en años sentí la necesidad de subir al mirador, donde ella solía mirar los amaneceres. El aire era frío pero puro, y mientras el horizonte comenzaba a iluminarse, me di cuenta de algo que había tardado toda una vida en entender. Lucía nunca se fue. No hablo de fantasmas ni de sueños. Hablo de esa presencia invisible que se queda en las cosas que amamos. En el aroma del pan recién hecho, en la forma en que el viento se cuela por las rendijas, en el canto de los pájaros que ella solía escuchar con los ojos cerrados. Lucía sigue aquí, no en el mundo, sino en mí. Me senté en la vieja silla de madera y saqué de mi abrigo el cuaderno donde he escrito durante todos estos años. Está lleno de su nombre, de promesas que nunca cumplí. Y en la última página decidí escribir lo que ahora sé que es mi verdad final. El amor no muere cuando el cuerpo deja de respirar. Muere cuando se deja de sentir. Y yo nunca dejé de sentirte. El sol comenzó a salir lentamente. Una línea de luz dorada rompió la oscuridad del cielo, y en ese instante todo se volvió claro. El fuego, la culpa, el deseo, la pérdida, todo tuvo sentido. Lucía no vino a destruir mi vida, vino a enseñarme lo que era estar vivo. Recordé su voz, suave como un susurro. Cuando me recuerdes no llores, sonríe, y por primera vez lo hice. Porque entendí que el amor no necesita un cuerpo, ni un final feliz, ni siquiera un futuro. Solo necesita haber existido. Me quedé ahí, viendo cómo la luz doraba los campos, iluminando cada rincón de la hacienda.
El viento soplaba con calma y por un segundo creí sentir su mano sobre mi hombro. No me asusté, solo cerré los ojos y susurré: «Ya puedes descansar, Lucía», porque por fin yo también aprendí a hacerlo. El silencio que siguió no fue vacío, fue paz. Una paz que no conocía desde aquel primer beso. Una paz que sabía a despedida, pero también a eternidad. Los días han seguido su curso desde entonces. A veces todavía le hablo, y cuando el viento se lleva mis palabras, sé que las escucha. Porque el amor verdadero no se grita, se murmura entre almas. He dejado de temerle al tiempo. Ahora entiendo que todo lo que vivimos fue necesario, que incluso el dolor tenía un propósito. Lucía me mostró que hay pasiones que no nacen para durar, sino para despertar lo que dormía dentro de nosotros. Y si algún día alguien encuentra mis cuadernos y lee esta historia, quiero que entienda algo. No fue una tragedia, fue una bendición disfrazada de herida. Porque sí, me dolió amarla, pero me habría dolido más no haberla conocido. El sol ya está alto. Cierro el cuaderno, dejo que el viento lo acaricie y me quedo mirando el horizonte una última vez. El mundo sigue girando, indiferente, pero yo me quedo quieto, en paz. Y en un suspiro final, dejo escapar las palabras que resumen todo lo que fuimos. A veces el amor no llega para quedarse, sino para enseñarte a sentir. El viento las lleva suave hacia el campo. Y mientras desaparecen, puedo jurar que escucho su risa una vez más, lejana, libre, eterna. Y con una calma que no conocí jamás, dejo caer la pluma sobre la mesa y cierro los ojos. Porque ahora lo sé. Lucía no se fue, solo me esperó, en el último amanecer. Si esta historia tocó tu corazón, deja tu like, suscríbete y comparte. En Entre Placer y Dolor, cada historia es una herida y cada herida una forma de amar.